Tôi sẽ đốt cao thiên hàn, em sẽ đốt theo tôi, ok? Ok. Yeah, 나중에 시장 가자. 예, 나중에 시장 가자. 네, 좋아. 몇 시쯤에? 좋아. 몇 시쯤에? 오전 11시쯤 어때? 오전 1시. 열 1시쯤 쯤에 어때? 어때? 네. 좋아. 특별히 필요한 거 있어? 좋아. 특별히 필요한 거 있어요? 네. 과일이랑 채소 좀 사야 돼. 너는? 파일이 장에 좀 사야 돼. 너는? 신선한 빵이랑 치즈 사려고 생각 중이야. 기대돼. 신선한 빵이랑 치즈 사러 고 생각 중이야. 기대 돼. 돼. 좋아. 그럼 11시에 거기서 만나자. 좋아. 그런 11시에 거기서 만나자. 네. 약속이야. 거기서 봐. 약속이야. 거기서 봐. 티앵베스로 하고 난 다음에 다시 해요. 오케이. 자오, 뭉디 쪼 사우나이 홍. 홍. 엠독 엠독 가우팅베 도이세 독 디테오 테오 엠. Ok. Chào, muốn đi chợ sau này không? Chào, muốn đi chỗ sau này không? Vâng, được. Mấy giờ? Vâng, được mấy giờ? Khoảng 11 giờ sáng được không? Khoảng 11 giờ sáng được không? Nghe có vẻ tốt. Bạn cần gì cụ thể không? Nghe cô về tốt, bạn thân chỉ cụ thể không? Chỉ cần mua một số trái cây và rau, còn bạn? Chỉ cần mua một số trái cây bao rau con bạn. Tôi nghĩ sẽ mua một ít bánh mì và phô mai tươi. Tôi đang nghĩ sẽ mua một ít bánh mì và phô mai tôi. Không thể chờ được nữa. Không thể cho đổi được. Tuyệt vời, thế thì hẹn nhau ở đó vào lúc 11 giờ. Tuyệt vời. Thế thì hân nhau ô đổ vào lúc 11 giờ. Nghe có vẻ như một kế hoạch gặp bạn ở đó. Nhé cô về như một kế hoạch các bạn ô đổ. Chúng ta nia của tiếng Việt bằng tiếng Hàn. Chào, nia là 뭐예요? 땡한 뭐예요? 자오. 안녕하세요. 네. 무엉 디조 사오 나이 콩. 무엉 디. 무엉 뜻뭐 알아요? 알아요. 뜻 이 뭐예요? 라카 까타 디가 가다. 디 가다. 무엉은 무언 무어 원하다. 라 사다 노노. 무아가 사다. 무아. 무아. 뭐? 무아 무엉 무엉 무엉은 원하다. 무엉 디 가고 싶어요? 가고 싶어요? 무엉 앙 아, 무언 라 무언 하 무언 고. 아 무언 원하다. So 무엉 디 가고 싶어요? 무엉 앙 먹고 싶어요? 무엉 무아 사고 싶어요? 오케이. 무엉 디 가고 싶어요? 오다오 먹고 쪼 싶어요. 쪼 몽디 쪼 시장.
Muốn đi Chichang-e Thái가고 싶어요. 다음 Lan. Chichang-e ka. Go 가고 Ka sao 고 싶어요. sao 나이콩 sao sao 후에 나이 이거 후에 이따가 sao 이 후에 after sao 후에 티앙한 라 sao 후에 아 sao 중따 왜 도이 세 샘핌 보태휴 나는 공부한 후에 영화 볼 거예요. 또이 싸우 중다 혹 또이 세 샘핌 싸우 후에 또 뭉디죠 싸우 나이 홍 이따가 싸우 나이 이따가 시장에 가고 싶어요. 보태휴? 시장에 가고 싶어요? 가고 싶어요. 또 응. 뭔 일이죠? 뭉디죠? 사우나이 이따가. 사우나이 콩. 사우 이따가. 후에. 오케이. 빵. 네. 덕. 네. 맞아요. 좋아. 좋아요. 백. 메이죠? 땡한? 미시간. 아, 메시예요. 미시예요? 네네네, 메이저. 홍, 몸이 뭐죠? 상, 덕홍? 아침 아 메모를 아침. 사용 아침 11시 쯤 좋아요. 덕, 괜찮아요. 덕홍? 쯤라, 홍, 약. 홍, 쯤. 광 홍, 몸이 뭐죠? 쌍둑, 홍. 아침 11시쯤, 어때요? 홍, 어때요? 홍니알라 티엔한, 약. 홍. 오케이. 오케이. 네, 고베 톳. 네, 고베 톳. 톳. 좋아요. 오케이. 네, 고베 톳. 반간지 구태콩 반간지 깐라 빈 땡한라 필요해 필요하다. 지 무엇 필요해요? 구태콩 당신은 너는 네. 깐지 구태콩 시장에서 뭐살 거예요? 쌤쌤 반 무아지 오죠 구체콩, 구체오, 쪼콩. 시장에서 무엇 살 거예요? 시장에서 무엇을 살 거예요? 뭐 필요해요? 뭐 이지야? 깐 필요하다. 뭐가 이지? 반간지 구체콩. 당신은 무엇 필요해요? 깐, 라, 필요해. 깐. 필요해. 깐. 지, 라, 와, 무엇. 무엇 필요해요? 시장에서 뭘 사고 싶어요? 반, 무엉, 무아, 지, 오, 쪼. 엉? 보태휴? 네. 오케이. 오케이. 지, 깐, 무아, 모쏘, 짜이, 가이, 마, 라우. 그럼 난 라오. 지 오직 깐 필요해 뭐살 거야 깐 뭐야 뭐 소자이 약간 짜이까이 과이 짜이까이 네. 라지 마 콰인. 오케이 마 라우 라지 재미. 채소 아, 죄송. 오케이 오케이 죄송. 그럼 지깐 뭐야 뭐소 짜이까이 마 라우 건반 니야, 시간? 은요? 당신은 오케이. 아는 그러면 당신은요? 노이당이 세모아 뭐 이빤미 바 포, 마이 조이. 조이, 포마이드 나는 당니, 니라, 뭐, 니라지?
chiên hẳn. Bánh mì No, là no, no, no. Ni, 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 ni. hả? Ni, ni, ni. Tôi đang ni. Nghĩ À. Tôi đang ni. Ni một là ni. nghĩ 생각해봐. 아아 suy suy 생각해요. hả? 생각해요. 생각. 생각하다. 생각 아, 아 생각하다. 생각해요. 아, 또이 네. 단니 제 모아 뭐 모아 모아 라지? 사요. 예, 오케이. 사다. 살 거예요. 세 모아 살 거예요. 뭐이 약간 뭐이 조금 밤미. 빵. 오케이. 마보 마이 또이 보 마이 또이 라지? 공개? không공개? biết. 모르겠어요. 포마이토일라. 아, 치즈. 치즈, 치즈, 치즈. 치즈, 치즈, 치즈. 치치 치즈. 치치 포마이토이. 치즈, 치즈. 치즈. 치치 치즈. 치즈, 오케이. 네, 치즈 라 치치 팅안, 팅안. 치즈. 포마이토이. 오케이. 꽁떼 줘, 또이덕. 꽁떼. 꽁떼? 할수 없어요. 저 너희덕 네, 기다릴 수 없어요. 빨리 가 기다 빨리 가고 싶어. 홍태 저 너희 니알라 땡한 너희 đợi á,응 đợi là cái gì, cái ta đi ta Okay, so 홍태 저 너희덕 기다릴 수 à, 없어요. 빨리 뭐 그러니까 도이 무엉 디디 냔냔 빨리 가고 싶어요. 디 오죠 쪽 어때요? 홍태 저 너희 덕 기다릴 수 없어요. 나 니야 니야 그 태한 라 도이 무엉 디쪽 냔냔 빨리. tôi muốn đi chợ ở Nhật á. Okay, yeah. Tôi muốn Tôi đi muốn chỗ. Ok. Tôi nhà tiếng Anh là gì? nhà Tôi Nhật hay nhà ông ba? nhà? Không, Nhật không. anh ý. Tôi Nhà nhà? nhà Tôi là tôi 좋아요. Excellent. 훌륭해, 훌륭해. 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 좋아요. 좋아요. 투엣보이. 좋아요. 투엣보이. 훌륭해. 훌륭해. 기다리다. 투엣보이. 투엣보이. 좋아요. 오케이. 네, 좋아요. 테디 헌야오 오도 마올록 뭐뭐이 뭐지요? 테디 티, 헌, 뭐예요? 니알라, 헌? 헌값 라이, 헌. 땡한? 헌값 라이. 헌. 헌, 땡, 땡한, 니아, 땡한. 헌값 라이. See you again. 헌, 헌, Nghe lại. 헌값, 헌. 다시 만나요? 헌냐오. 만나다. 헨, 헨, 오케이. 테디 헨냐오, 오케이 헨냐오. 그 nhau,뭐예요? 오케이. 니야. 어도 거기서 마오르크 모미 모지오 11시에 11시에 만나요? 가요? 테디? 오케이. 아, 거기서 만나요. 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 오케이. 데디 헌야 오도 바오 럭 몸이 뭐죠? 네코베뉴 목 계획 라지? Kế hoạch là cái gì nhỉ? xem kế Hoạch, hoạch hoạch, kế hoạch xem hoạch. yes. Kế hoạch. Kế hoạch, kế hoạch, Kế hoạch là tiến à, hành kế hoạch kế xem xét. Một kế hoạch, 좋은 계획 같아요. 계획이에요. 좋아요.
예고배 뉴처럼 뭐뭐 계획 좋은 계획이에요. 답변어도 거기서 당신을 갑니아킹한 Gặp mắn ta.오케이 답변어도 거기서 만나요. 오케이 now Emma Se noi nia tingbe. Tingbe. Nia Tiếng tingbe. Việt nào? Yeah, yeah là gì ta? Yeah, nia tingbe. Sau à, bạn có na chân e là gì nhỉ? Na중에 là huye. Na중에. Sau à, Yes, sao? bạn có muốn đi chợ sau không? Yes, sao này không? À, bạn có muốn đi chợ sau này không? Ok. Sao? Ừ. Được. Mấy giờ? Khoảng mấy giờ? Ok, mấy giờ? Khoảng 11 giờ chiều nay thì như thế nào? Ok, khoảng 11 giờ sáng. Ô Thế nào? chon, ô chon. Ô chon Sang, là... sang, sang. Sang. À, 11 giờ sáng. Sang, Khoảng 11 giờ sáng nay thì như thế nào? yeah. Okay. Được. Bạn cần mua những gì? Nhà bạn cần mua À, chi bạn cần những gì? à bạn cần Bạn cần gì? bạn cần gì Ừ. cụ thể này không ok ok Tôi cần mua à tôi sẽ mua một chỉ cần chiếc can. Ok, tôi chỉ cần À, tôi sẽ mua một chút trái cây và rau. Còn bạn? Còn bạn, ok. Xin cho anh. Tôi muốn mua Tranh cát là Tiếng Việt là gì? Hả? phô mai tươi Hả? Ni, à ni, ni ni, ni. Tôi đang ni. Tôi đang ni. à tôi nghĩ nghĩ à À. tôi nghĩ muốn mua một bánh mì và phô mai tươi. Không mẹ tôi, mẹ tôi là xin chào nè, ok. Giờ đây, Khi thế là cái gì giờ đây ta? sốp sao, không thể, giờ đây xem, Không thể. không thể tôi, không thể tôi đâu, không thể tôi đâu. Thì đây đấy. Không thể cho tôi đâu. Không thể cho tôi đâu. Không biết. Ok. Lá sợi. Ok. Không thể Chịu. cho tôi đâu. Ok. J�아요. Được. Jua. Chơi được. Chuột bồi. Vậy Chuột bồi. vậy À, vậy thì chuột bồi. Ok. vậy thì gặp nhau lúc 11 giờ. Cảm nhau ô đô lúc mô mì mô dô cặp Lúc hơn hơn nhắc hơn nhau hơn nhau hơn à, hẹn nhau vậy, hẹn nhau lúc 11 giờ. ok ô đô
Cuộc cái gì, cuộc hẹn nhỉ?약속이야, 약속. 약속 là cuộc hẹn. Cuộc hẹn là Kế hoạch. cuộc À, hẹn. Ok. nhé, cô bé là kế hoạch. À, nghe có vẻ là một kế À. hoạch. À, bao nhiêu là gặp? Cấp cấp mình nào cấp táo của táo cấp đi độ cấp Tập sau. à cấp sao đố của đố ok à nè 그러면 tôi à 이제 à em Đó. sẽ nói tiếng Hàn. Em sẽ nói tiếng Hàn. Em nói tiếng Hàn á. Ừ. Anh Ok. Cố gắng. anh nhau anh nhau ASEO. Nè. Si Chang E. Nè. Si Chang. Si Chang E. Cả cô. Xin chào nghe Buồn. cả cô ship Có à. à kí, xin chào nghe cả cô ship bỏ yếu Sau này sau này là ô là ok chưng nghe itaga là chúng nghe xem ok anh nhung siêu là chưng nghe xin chào e so. À, xin chào e cả cô shipper. Né. Bằng tức mày vô. Nè, chua yo, Đây. missy, Ok. yeo. Quang mô mì mô chiếu sang đất khốn. Ô tròn e. Ô Mô tròn mì e. mô Ô tròn e. Giòn. Giòn han si. Giòn chiều. han si. Chung. Quang. Giòn Ok. han si chung. Đó không? Han si chung. Ở tọt kê. Ở tê ó. À, ở tê yúc. Ok. Em có thể thất. Chua yô. Phiên cận cụ thể phiên Ok. rô Ok. Chưa có chi, buồn, buồn. Bạn cần chỉ cụ thể không? câu này đọc như nào nhỉ, Cần chỉ. cần là phiên rô. Ok. Chưa có chi, buồn. À, Không okay. Piero không biết. 필요한 건 뭐예요? 뭐살 거예요? 지지 À, là Piero muộn. 한 mùa거. 뭐? mùa hạn Bộ, mùa bộ예요? 뭐예요? mùa hè úc À, à Piero mùa hè. cụ thể là특별히, 특별히, cụ thể là 특별히 필요한 건 뭐예요? 뱅 칸지 cụ thể không? 당신은 뭐살 거예요? 쌤쌤. Ok. Chỉ cần Tôi một chỉ số cần và là à, con bé con bé một số trái cây son cái gì nhỉ, trái cây sa qua Ừ. Saguan은 몰라요. Saguan sa qua là là trái đố, trái đố. Quay. hoa in À. hoa in hà cô chè mi à No. chè Non c'è so. Ok. chè sổ hoa hoa in hà cô chè sổ Cần mua. Mua. xa xa Cần. xa Phải 필요 있어요. 살 거예요. Cần mua. Căn cô ấy
간라 필요하다. 또지 한모아 살 필요 있어요. 살 거예요. 건반? 산 거예요? 오케이. 당신은 당신은요? 너 당신은 당기세요 뭐뭐이 tôi nghĩ sẽ mua một chút bánh오 mì và phô mai tươi. mai cho ý xin Tôi nghĩ là cái gì nhỉ? Nghĩ nhi nhi si sen sen can khắc sen khạc tăng sen khạc tăng tăng ni xe mùa Han Han bang Mùi tăng Han tăng cô à gô phô bò mai là bò cái gì nhỉ? bò chi chi bò chi chi City mấy chuối là xin sơn hàn mấy chuối xin sơn hàn mấy chuối xin sơn hàn Xin son han. xin sơn hàn Này. Xin bánh son mì han. và bò cheese băng quá cheese Bang. Câu này khó thế. băng bánh mì băng và 그리고 bò cheese tiếng ăn cheese xem bò Nè. xem mua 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 xa sal xa nhịt xa san Tenga san các중이에요. 당 중 중 중이에요. 중이에요. 오케이. 또이 당니 생각 중이에요. 또이 당혹 공부 중이에요. 또이 당 람백 일하는 중이에요. 또이 당 조이 노는 중이에요. 오케이. 홍태 좋아. 조 또이 덕 홍태 조 또이 덕. không thể cho tôi được cái gì nhỉ chăm guitar guitar mà không thể là기대돼. 기대돼. 기대해요. 기다릴 thế수가 없어요. thế thế 돼요 기대돼. 오케이.잠깐 기다 해 돼요. 기대돼요. 기대돼요. 오케이. 쌤. 기다릴 수 없어요. 기대돼요. 쌤. 오케이. 보보이. 네. 보보이. 좋아요. 크롬 크롬 제디 한 해. 말도 나오 크롬 거기서 오도 오토 도라 거기 쪼메도 오케이. 그치. 도쪼 거기에서 헌 바울럭 몸이 목죠 연한 씨의 네. 연한 씨의 또. 기거 네. 만나요. 오케이. 네고 메뉴 뭐 계획? 돼요? 예요. 오케이. 약속이에요. 오케이. 나타노도 거기. 에서 거기 어디서? 갑 마이 갓. 나오 나오 갑갑갑 갑 거기에서 만나요. 오케이 아 도이세 노이 땡베 아 오케이 짜오 벤아 간디 쪼 사우 나이 홍아자아방방톳 빵, 떡, 떡, 떡. 메이저? 또 또, 떡, 떡. 아, 떡. 메이저? 아, 중, 쿵, 몸의 모지오, 상,
thế nào? Ồ, sáng không? Nghe cô về thốt bàn căn gì cụ thể bàn căn gì cụ thể không Bạn cần chỉ mua một số trái cây và rau nè nè còn bán nè tôi đang nghĩ sẽ mua mỗi bánh mì và phố môi trường à xin xoan à mây chung mày Nè. không thể cho đôi không thể cho đôi ô tô tuyệt vời hơn nhau bạn hơn nhau ô đồ bao lớp mô mì mô diệu Nè. nhé cô về mô kế hoạch cấp ban ô đồ và đây ok Mang cho rồi. nè nè Yvonne chúng tôi là chính phủ em là thằng xin ok trao đổi Nè. ok yeah 나중에 시장 가자 좋아, 미시 춤에. 오전 11시쯤 어때 좋아요. 좋아. 특편 뒤. 필요한 거 있어요? 과일이랑 채소 좀 사야 돼, 너는. 신선한 빵이랑 치즈. 사요고 생각 중이야. 기대돼. 좋아. 그럼 11시에 거기서 만나자. 야속이야. 거기서 봐. 오케이, 짜오 도이. Em là chingu, tôi là đăng sinh. Yeah. 나중 네 야중에 시장 가자. 좋아. 몇 시쯤에? 오전 11시쯤 어때요? 좋아. 특별히 필요한 거 있어? 파이리랑 채소 좀 사야 돼. 너는? 신선한 빵이랑 치즈 사려고 생각 중이야. 기대돼. 좋아. 그럼 11시에 거기서 만나자. 약속이야. 거기서 봐. 오케이. 팅벳. 토일라 반. 반반반. 짜오. 뭉디 조 싸우 나이 홍. Vâng, được mấy giờ? Phong mô mì chiều sang được không? Tốt. Bạn cần mua gì? Bạn cần gì? Chỉ cần mua một số trái cây và rau rau con bánh Tôi nghĩ sẽ mua một chút bánh mì và phô mai tươi. Không thể chờ đợi được. tuyệt vời thế thì hơn nhà ô đồ bao lực mua mười chốt Nghe có vẻ như một kế hoạch gặp bạn ở đó. chào đôi Chào bạn. Bạn muốn đi chợ sau này không? vâng được mai chốt Khoảng 11 giờ sáng được không? nghe cô về thốt bằng căn gì cụ thể không Chỉ cần mua một số trái cây và rau, còn bạn?
Tôi đang nghĩ sẽ mua một ít bánh mì bà của mày thôi. Có thể cho tôi không tốt. Tuyệt vời, thế thì hẹn nhau vào đó là lúc 11 giờ. Nhé, có vẻ như mua các bạn gặp bạn ở đâu. Ok. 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 Tôi sẽ nói tiếng Hàn. Em sẽ trả lời. Yeah. 이따가 시장에 갈래? 시장에 갈래? 아, 네, 아, 좋아, 좋아. 그리고 미시, 미시예요? 몇 시에 갈, 몇 시에? 오케이. 아, 미시예요? 오케이. 아침, 이따가 11시쯤 가는 거 어때? 너뭐 필요한 거 있어? 특별히 필요한 거 있어? 11시쯤 가는 거 어때? 뭐 필요한 거 있어? 필요한 거 있어? 그러면 아, 뭐 cần 뭐 cái gì được? 필요한 거 있어? 저는 사과 홍, 하고 trái cây, 과일, 과일. 사과 cũng là trái cây mà. OK. 사과, 하코, 응. 포도, 하코, 딸기, 사코 있어요? 사고 싶어요? 뭐 사고 싶어요? 오케이. 사코 싶어요? 본다오. 어디냐? 본다오. 땡한 본다오. 나게지야? 본다오. 본다오. 당신은요. 당신은요. 아, 너는 còn à, còn bạn thì sao? 본다오. 아, 당신은요. 당신은요. 나는 신선한 빵과 치즈를 살 생각 있어요. 기대돼요. 몇분 남았어요. 1분. 몇 분. 기대돼요. 약속이야. 메이저? 메이저? 메이저 몇 시에 À,봐요? mấy giờ cặp 크론 몸이 뭐? 요아연연한 시에 연한 CA 갑 연한 CA 좀 만나요. 오케이